Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih zorqv Zong Guoqv nyei gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih zanc diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Maaic Diuv Nyei Mienh. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih daaih muangx oc. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Ih zanc diuh gouv heuc Maaic Diuv Nyei Mienh. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm mungv nor, yiem nitv jienv wuov ndoqv hlen. Naaiv norm mungv naaic maaih mienh faaux njiec, maaih nzangv jiex mingh jiex daaih, tor huoc lo haaix, maaiz maaic camv nyei. Yiem naaic norm domh ndoqv hlen naaic, maaih norm poux nor koi daaih maaic diuv bun mienh faaux njiec maaiz hopv. Naaic norm poux nyei ziouv mienh naaic ninh nyei mbuox heuc Liuz Saan Jin. Liuz Saan Jin naaic ninh se gox aqv, duqv 50 hnyangx nyei mienh. Ninh koi naaic norm poux daaih lauh ndaauv duqv 30 hnyangx aqv. Mienh faaux njiec haaix dauh yaac hiuv duqv, haaix dauh yaac daaih ninh nyei poux maaiz diuv hopv. Naaic norm domh ndoqv hlen naaic maaih nzangv faaux njiec tor huoc lo haaix camv nyei. Maaih gong-mienh tengx bienh ga'naaiv, tengx bouh ga'naaiv lo haaix. Yietv taux dingh gong nyei ziangh hoc nor, naaic deix gong-mienh yaac daaih naaic norm poux maaiz diuv hopv. Liuz Saan Jin naaic ninh koi poux maaic diuv daaih lauh duqv 30 hnyangx aqv. Zoux gorx ninh yaac siou duqv zinh nyaanh camv nyei. Ninh dorh mingh maaiz lingh deic, maaiz biauv, maaiz jaa-dorngx jaa-dingh lo haaix camv gorx. Naaiv norm mungv naaic Liuz Saan Jin ninh se benx zuqc yietc dauh butv-zoih mienh. Mv baac Liuz Saan Jin naaic ninh se maaih yietc nyungc nor kuonx jienv ninh nyei hnyouv. Liuz Saan Jin caux ninh nyei auv dorng jaa daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo corc se maiv gaengh maaih yietc dauh fu'jueiv. Liuz Saan Jin ninh maaic diuv duqv nyaanh ndongc naaic nyei camv, zoux gorx ninh ziang naaic benx yietc dauh butv-zoih mienh naaic. Se weic laaix ninh zoux diuv naaic ninh longc ga'naaiv dongh zanc jiex wuov dorh daaih zoux. Ninh mingh maaiz hmeiv, maaiz cuqv, maaiz ga'maeqc lo haaix dorh daaih zaang diuv naaic. Ninh se mingh maaiz dongh wuov jaax-zinh zanc jiex wuov. Ninh maaiz daaih zaang duqv benx diuv daaih. Liuz ninh aengx mingh zorqv wuom daaih peux zorpc jienv, zoux bun ninh nyei diuv aengx gauh camv faaux daaih. Ninh nyei diuv ndongc haaix nyei zaamv mv baac corc se maaih mienh daaih maaiz nyei. Weic zuqc mienh daaih maaiz ninh nyei diuv naaic, nzengc-nzengc kungx deix benx mienh dongh ninh mbuo zoux gong wuov. Zoux gong nyei mienh naaic ninh mbuo zoux gong kouv daaih, diuv ndongc haaix nyei zaamv mv baac ninh mbuo maaiz hopv nyei. Liuz Saan Jin naaic ninh koi ninh nyei poux maaic diuv paaix hnoi. Lungh njang mba'hnoi cuotv hnangv ninh ziouc koi ninh nyei poux maaic aqv. Ninh maaic diuv taux hitv deix hmuangx mba'hnoi ndortv geh, ninh cingx daaih siou, ninh cingx daaih guon ninh nyei poux. Maaih dauh ong nor, ninh nyei mbuox heuc Qienx Lauc Hanv. Qienx Lauc Hanv naaic ninh gengh se oix hopv diuv haic. Ninh hnoi-hnoi daaih maaiz diuv hopv. Qienx Lauc Hanv naaic, mienh yaac maiv maaih haaix dauh heuc ninh nyei mbuox. Mienh kungx deix heuc ninh zoux ong-hopc diuv. Naaiv dauh ong-hopc diuv naaic ninh se hnoi-hnoi kungx mingh tengx mienh maaic gong hnangv. Ninh mingh tengx mienh bienh ga'naaiv, bouh ga'naaiv lo haaix. Hmuangx deix ninh dingh gong nor, ninh yaac kungx deix daaih naaic dauh Liuz Saan Jin nyei poux maaiz diuv hopv hnangv. Ninh hnoi-hnoi daaih taux Liuz Saan Jin nyei poux nor, ninh maaiz yietc yienv diuv hopv liuz, ninh aengx maaiz diuv daaih dapv jienv ninh nyei ha'louh, ndiux jienv ninh nyei jaaiv. Hnangv naaic nor liuz, ninh cingx daaih nzuonx ninh nyei biauv. Ninh nyei biauv naaic se leih go nyei, oix zuqc yangh jauv mingh lauh dangh nor cingx daaih taux. Ninh nyei biauv naaic maaih yietc diuh ndoqv nor nqaeqv jienv, oix zuqc jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv mingh cingx daaih mingh taux ninh nyei biauv. Naaic diuh ndoqv naaic se maaih yietc diuh jouh nor jaax daaih jiex wuov ngaanc maengx bung. Naaic diuh jouh naaic zoux daaih maiv wuonv, longc i diuh ndiangx gapv daaih jaax benx yietc diuh jouh hnangv. Naaic dauh ong-hopc diuv se oix zuqc hnoi-hnoi yangh jiex naaic diuh jouh nzuonx ninh nyei biauv. Naaiv dauh ong-hopv diuv naaic, hnoi-hnoi ninh dingh gong daaih nor, ninh yaac mingh maaiz yietc yienv diuv daaih hopv liuz, ninh cingx daaih nzuonx biauv. Ninh hopv liuz yietc yienv diuv, ninh diuv guin daaih, nzuonx biauv ninh yangh jauv laih mingh laih daaih nyei. Ninh nzuonx taux naaic bouc jouh nor, ninh yaac nzang daaih. Ninh jiex naaic bouc jouh naaic longx nyei, maiv benx haaix nyungc. Naaiv dauh ong-hopv diuv naaic, ninh hnangv naaic nor yiem jiex daaih, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, jiex daaih lauh ndaauv duqv 30 hnyangx aqv. Naaic dauh Liuz San Jin naaic ninh maaic diuv daaih lauh ndaauv, ninh yaac duqv buangh duqv buatc mienh camv. Ninh zanc-zanc haiz mienh gorngv, mienh zoux longx nyei sic naaic yaac duqv longx, mienh zoux waaic gong-daqv nyei sic naaic yaac duqv waaic. Ninh zanc-zanc kungx deix haiz mienh hnangv naaic nor gorngv hnangv. Wuov nzunc nor, ninh ziouc hnamv zuqc ninh ganh aqv. Ninh hnamv zuqc ninh ganh naaic se zoux maiv benx nyei sic. Ninh maaic diuv nor, ninh yaac zorqv wuom daaih peux zorpc jienv maaic. Ninh hnamv gorngv ninh daaih waaic gong-daqv yaac mv bei, zoux bun ninh caux ninh nyei auv dorng jaa daaih duqv 30 lengh hnyangx aqv. Ninh mbuo yaac maiv maaih fu'jueiv. Ninh hnangv naaic nor hnamv, ninh yietc zei hnamv yietc zei nzauh, zoux gau ninh yaac bueix mueic maiv njormh aqv. Ninh se maaih ziex diuc nzauh, ziex diuc hnamv yiem wuov hnyouv. Ninh hnamv gorngv hnangv gorngv ninh tiuv yienc daaih maaic diuv longx nyei bun mienh hopv nor, ninh nyei buonv-zinh yaac oix zuqc maaih camv faaux daaih. Ninh maaic diuv nor, ninh yaac oix zuqc maaic jaax-zinh aengx gauh jaaix deix loz wuov. Hnangv naaic nor, ninh yaac gamh nziex maiv maaih haaix dauh daaih maaiz ninh nyei diuv hopv aqv yaac mv bei. Yiem gau ziouc taux ndiangx-normh biouh nyei ziangh hoc, naaic hnyangx naaic Liuz San Jin ninh se duqv 50 hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, ninh nyei auv ziouc daaih mbuox ninh gorngv ninh nyei auv maaih gu'nguaaz nor. Ninh muangx haiz ninh gengh se a'hneiv gau, yaac maiv maaih haaix nyungc zoux bun ninh ndongc naaic nyei a'hneiv aqv. Liuz San Jin ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih fu'jueiv aqv. Wuov nzunc naaic ninh yietc fatv nyei maiv doic zoux waaic gong-daqv nyei sic. Ninh maiv doic zoux waaic gong-daqv daaih zuiz haih jiex taux ninh nyei fu'jueiv, haih jiex taux ninh nyei fun-faqv nor. Yiem naaic daaih ninh zoux diuv maaic aqv. Ninh yaac mingh maaiz hmeiv, mingh maaiz cuqv, mingh maaiz ga'maeqc lo haaix, dorh daaih zaang diuv naaic ninh yaac maaiz dongh jaax-zinh longx nyei wuov. Ninh zaang duqv diuv daaih, ninh yaac maiv dorh wuom mingh peux mingh zorpc aqv. Ninh nyei diuv gengh se ndaang gau, kuv gau, haaix dauh daaih maaiz hopv ninh mbuo yaac oix. Ninh nyei diuv naaic jaax-zinh jaaix deix hnangv, mv baac mienh haaix dauh yaac daaih maaiz ninh nyei diuv hopv. Zoux bun ninh yaac aengx maaic diuv duqv nyaanh gauh camv jienv faaux hnangv. Liuz San Jin ninh gengh se njien-youh hnyouv gau. Ninh gorngv yiem naaiv mingh ninh yaac maiv zuqc zoux waaic gong-daqv nyei sic aqv nor. Yiem gau maaih hnoi nor lungh aanx zanc, naaic dauh ong-hopv diuv ziouc daaih taux Liuz San Jin nyei poux daaih maaiz diuv hopv. Liuz San Jin ninh zungv maiv duqv buatc naaic dauh ong-hopv diuv daaih duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Weic zuqc naaic dauh ong-hopv diuv ninh nzuonx ninh nyei muoz-doic nyei biauv, lorz ninh nyei muoz-doic nziaauc. Ih hnoi naaiv naaic dauh ong-hopv diuv ninh cingx daaih nzuonx taux ninh ganh nyei biauv daaih. Ninh ziouc daaih naaic norm poux maaiz diuv hopv aqv. Naaic dauh ong-hopv diuv ninh daaih hnangv yietc gau wuov nor zoux. Ninh daaih taux Liuz San Jin nyei poux nor, ninh maaiz yietc yienv diuv hopv liuz, ninh aengx maaiz diuv daaih dapv jienv ninh nyei ha'louh, ndiux jienv ninh nyei jaaiv liuz, ninh cingx daaih nzuonx. Ninh hopv yietc yienv diuv liuz, diuv nquin daaih, ninh nzuonx biauv yangh jauv laih mingh laih daaih nyei. Ninh nzuonx taux naaic bouc jouh, ih hnoi naaiv yaac maiv hnangv loz aqv. Ninh nzuonx taux naaic bouc jouh naaic, ninh corc se maiv gaengh nzang, diuv corc se nquin jienv nyei. Weic zuqc Liuz San Jin nyei diuv naaic maiv hnangv loz wuov aqv. Ninh maiv duqv dorh wuom daaih peux daaih zorpc aqv. Ninh nyei diuv gengh se longx, gengh se henv gau. Naaic dauh ong-hopv diuv hopv liuz, ninh nzuonx taux naaic bouc jouh, ninh corc se maiv gaengh nzang, ninh corc se diuv nquin jienv nyei. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc jiex naaic bouc jouh aqv. Ninh jiex taux ndaam-bouc jouh, ninh ziouc caaiv piatv ndorpc ndortv njiec wuov ndoqv mingh mi'aqv. Ninh diuv nquin daaih, ninh ziang naaic maiv haih ziouh wuom. Maaih mienh buatc ninh mbuo ziouc heuc jienv doic daaih njoux naaic dauh ong-hopc diuv. Ong-hopc diuv ninh ndortv wuom naaic, liuz San Jin ninh ziouc hiuv duqv, ninh yaac tiux jienv daaih tengx, tiux jienv daaih njoux naaic dauh ong-hopc diuv. Mienh ziex dauh nyei tengx jienv lorz naaic dauh ong-hopc diuv. Lorz gau lorz buatc daaih, dorh jienv naaic dauh ong-hopc diuv cuotv wuov ndoqv hlen daaih. Naaic dauh ong-hopc diuv naaic ninh yaac dangx qiex mi'aqv. Wuov nzunc aqv, yaac njoux ninh nyei maengc maiv duqv aqv. Mienh ninh mbuo haaix dauh yaac gorngv naaic dauh ong-hopc diuv naaic, ninh maiv gaengh hopv diuv jiex ndongc naaiv nyei nquin. Yietc gau wuov ninh hopv diuv naaic, mv baac ninh daaih taux naaiv bouc jouh naaiv ninh yaac jiex duqv nyei. Ih hnoi naaiv ninh za'gengh hopv diuv nquin gau, jiex naaiv bouc jouh yaac jiex maiv duqv, ziang naaic ndortv wuom mingh. Wuov nzunc aqv, liuz San Jin ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh ong-hopc diuv ndortv wuom se weic laaix ninh nyei diuv. Ninh gengh se hnyouv mun gau. Liuz San Jin ninh hnamv jienv gorngv ninh oix zoux fiou fim gong-daqv nyei sic, ninh maiv zoux waaic aqv. Yaac zoux bun naaic dauh ong-hopc diuv ziang naaic guangc maengc mingh. Ninh gengh se hnyouv mun haic aqv. Ninh tengx naaic dauh ong-hopc diuv liuc leiz siou nzengc ninh nyei sin-sei liuz, yiem naaic daaih ninh maaic diuv bun mienh. Ninh yaac mbuox mienh gorngv heuc mienh manc-manc hopv, maiv dungx hopv camv. Ninh nyei diuv naaic gengh se henv, gengh se longx haic nor. Yiem naaic daaih ninh yaac njaaux mbuox ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv gorngv, oix zuqc zoux longx, oix zuqc zoux fiou fim gong-daqv nyei sic hnangv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.